Si te gusta hacer senderismo y conectar con la naturaleza, te tengo el plan ideal sin tener que salir de la ciudad. Hoy te llevo al Parque Metropolitano ubicado en el corregimiento de Ancón. Su entrada cuesta $2 y desde que llegas conectas directo con la naturaleza. El recorrido es bastante fácil, así que cualquiera puede hacerlo. Durante la caminata puedes ver diferentes especies de animales y nosotros tuvimos la suerte de encontrarnos con unos venaditos. Después de caminar un rato llegamos al mirador, desde donde se puede ver gran parte de la ciudad y la vista realmente es increíble. Así que ya sabes, si buscas un plan diferente para el fin de semana, definitivamente tienes que conocer este lugar. Bye.